Teliamurani Mungiakami RD block bai khopjak Atharomura ADC village ni kwbangma thaio tabukbo hasteni songduk bosongni lukurokni jwngjalni kothoma pailaiyakho. Amo hai kaisa kami Belaikang para. Aro twini kwrwnglaimungni tei chwngpherangni jwngjal. Haste hapang naikolnairok chongmari chengna swkang simi kami kami berai kok batailai thango, phiyaba lukurokni jwngjalni kokno kebo kubui kha bai uansuknai kwrwi. Bharat haktor kuchuk nokha laiwi talo kawima jorarogobo chini hasteni kami amchaio khe langmani amo hai se mangpili. Tamo kwchak, tamo kuphur, jora phaikha thangkha, phiyaba swlaijakliya hasteni Tiprasarokni a jwngjal bai gwdaljak langma. Ahaino hai twi kwrwi, sakhamni sep kwrwi, chwngpherang kwrwi khe tongwi tongjao aroni lukurok. Tabuk kok khe haisi borokni jwngjalni kokno uansuknai sabo? Chini mo para ni mung khai Belaikang para. Chini mo panchayat khai wngkha Atharmura, wngkha 43 mal gram panchayat, panchayat khai. Wngkha block khai Mungiakami. PS bo Mungiakami no. Khe chini oro problem, sobse problem khai lama, twi, current. Sobse first nangma khai chini agi election ni swkang bo chini minister rok chini oro je 29 Krishnapur o je dar bachaui wngkha montri mannai rok chini sir Bikas montri, wngkha montri bo kok salangjak agi o election ni swkang. Nongmo lama no chwng election ni pore bo hwnkhe chwng thik khai rinai, swnam rinai hinmani. Tak bo eko prai election laiwi prai mwswk din wng tongkha, chini tabuk lama bo kaham kwrwi kho, ba twi ni kunu bebosta bo kwrwi kho, current ni kunu bebosta bo kwrwi kho, tabuk eko tabuk current bo aptino je election ni somoio sapta kaisa ni jaga swnamwi ri phaijago, hwnkhe election paikha khe no current pai thango, off khai rijago. Hwnkhe lama bo eko tabuk chini mo tabuk PWD lama kwlai thango, hwnkhe oro tak rega bai bo ma khaiya sir. Hwnkhe tamo khainai ba, hwnkhe oro rega bai ma khaiya, hwnkhe tabuk nok him phaikhana. Tabuk side jotono lama kuphung jat yapri khor simi si nuk tongo, hwnkhe yang mo PWD ni baire o khai to usigwi se ma himo. Yang o twimar kung dige borok tongnai rok tongo. Aro borok achuk bachai se borok bazar sorai thang phaina nango. Jat musuk himtwi khe himma phaio usigwi. Poja horwi. Tamo khainai ba? Ang bagwi no sir chwngno jotono ma koio. Wngkogwi, wngko chwngno o lama, twi, current dakti kisa bebosta khai rina nangnai. Kok tong. Chini oro tabuk jete hinbo agi 2012 ni somoio khai to 96 poribar tongmani, tabuk prai 100 ni upor wng tongo poribar. Total chini mo ward to kaisa, chini mo 5 nong ward to simi no. Ward number khai 5 nong ward. Abo hai ta. Okay. Booth center khai chini 11 number. 11 Krishnapur. 11 number Krishnapur booth center number. Abo hai. Tongo. Prai wngkha JB school kaisa tongo, wngkha Anganwadi school center kaisa tongo. Hai. School ni chamung rok eko abo bo somoi mote thik kwrwi. Somoi somoi o mano, somoi somoi eko mas kaisa kuisu maya rok wng thango. Master bo kaham khai sob somoi bo kaham khai regular sukmaya, lama hamya bai khe master rok ni kunu dus kwrwi. Somoi o watwi pamtwi hinkai oro cycle bo phaimaya, gari bo phaimaya, borok bo somoi o problem nang thango, lama se hamya khe tam khai thana ba. Chini mo wngkha Anganwadi center khai to oro para bisingo no. JB school khai o twimar kungo se hinka aro bo tabuk thana hinka prai usik sima thanai lama. Twi basuwi twi se kwrwngni ma basu hwnkha. Hwnkhe somoi twi kotor watwi pamtwi tam khai master khai thangmana ba. Yarong thani problem. Thangnai hinbo master bo phaimaya wng thango. Aboni bagwino wngkha master rokno bo hinmaya bahai khai cherai khonai khai to. Abo cherai usuk rok school o thangnani abo watwi pamtwi somoi onek problem ya de ba. Ta thangnai di kisa chwlwng se koita ma basu. Yakhrai rijak kuchuk kuchuk. Wak wngkha buphang kongni bojak. Awa ayang twi rogo cherai rok basui thanani school o. Bo main wngkha, main road da prai 12 kilometer kau. Bai abo khe 3 kilometer school hwnkhai. 3 mal kau. School bai hwnkhai. Chini mo para bai hwnkhai prai 2 mal. Tai mal kaisa tongo ayang mo chini para bai sa ayang school thang sogwi nang jat twimar kungo school khai. JB school ta abo. Chwng tabuk naima khai, chwngbo abo kisa naima khai chini parani school cherai, school thanani bagwi subida cherai khonai rok bo tei kisa thangnani himnani subida wngthu. Aboni tai eko chwng tabuk eko, chwng tabuk mo cherai khonai rokno school lama hamya ba kaham khe abo subida rithu. Hwnkhe chwng eko bazar chano bo Mongya bazar se chwng bazar ma chajago. Chwng aichuk bacha khai se oro thana nango hwnkhe chwng abono bagwi chwngno mo lama yang wngko yang lama digi bo onek hamya. O pis lama se tabuk nuk khna ble kwkak mwkak baisil choli mano ta nang tongo. Abono chwngno kisa kaham khai thik khai dati dati kisa chini je tabuk minister tongnai rokno chwng koina muchungo, abono chwngno kisa dati dati kisa kaham khai khai ri nangthu. Abono chwng kisa naijao chini yang elakani borok.